Sore ini ada cerita atau testimoni dari Ibu Dwi Setianaini, tinggal di Surabaya. Dia tuliskan di grup Keluarga Bahagia Rumah Sehat Nuswantara. Beberapa hari terakhir secara bersamaan saya kena batuk radang tenggorokan, lambung kambuh. Napas sudah tidak lancar karena lambung. Sudah sadar napas 15 menitan beberapa kali, tidak ada perbaikan. Saya sudah niat akan ke dokter minta obat supaya cepat sembuh. Tapi sebelumnya saya ingin coba sadar napas lagi, langsung ngegas 1 jam lebih 15 menit. Lah, kok ternyata ada perbaikan? Saya ngegas lagi sadar napas 1 jam 15 menit. Alhamdulillah langsung sembuh semuanya. Terima kasih atas ilmunya Bang Elisa beserta tim. Berkah selalu buat semua. Bapak Ibu yang luar biasa, member RSN, member umum maupun member sadar napas, maupun yang belum menjadi member. Apa yang saya sajikan, apa yang kami sajikan di Rumah Sehat Nuswantara, di Facebook maupun di YouTube maupun di grup WhatsApp, semuanya sudah lewat penelitian, pengkajian, pengujian berkali-kali. Kalau mau disebut kelinci ataupun tikus, sayalah tikus ataupun kelinci percobaannya. Kalau mau disebut lebih lembut pilot project-nya. Semua panduan-panduan itu saya uji. Ada yang saya temukan langsung, inspirasi dari alam, dari semesta, dari Tuhan. Ada yang saya olah, pembelajaran dari tempat lain. Semuanya sudah saya uji. Luar biasa. Apalagi di RSN, semua panduan itu sudah saya doakan, saya booster dengan energi ilahi. Tapi kalau nggak dilakukan, atau kalau dilakukan hanya seadanya saja, makanya hasilnya pun seadanya saja. Atau mungkin tidak berdampak, karena karat-karat karma di dalam jiwa Anda sudah luar biasa besar. Nah, intinya sangat penting, sangat perlu untuk semangat. Ya, semangat. Lakukan dengan sebaik-baiknya. Didik Puspa, seusia itu, setua itu 5 jam per hari. Artinya, upaya, usaha, tidak mendustai hasil. Bagaimana kita hidup selama ini sembarangan, serampangan, tentunya kita perlu membenahinya. Semangat terus ya Bapak Ibu, semangat terus, semangat terus. Jika orang lain bisa berhasil, maka Anda pun pasti bisa.